Chédí cable lento. Baltin ki jan ka? Tuto. Jar to. Hello guys, silo ngolu ongom akol gídung. Dek kato, dek tani ongom adung. Besi lenmang, pidagom akol gídung. Padan. Padung, padung. MLA bulu. Padung nolu kal duto ngo kap kap ongom maduji dekhaiye. Kal duto nolu video sém. Kai samal bo sabar du. Ele magbo. Padung kai samal. Ete porbo supak gídung sabar kolo. Odokké guys, sémpé ongodém dukdodopé mane toyal dupo para, odokké dukdak loge loge sapé mardak. Katil duto video sém, kap kap bulu ariyeji. Okolo nongode. Hey. Chédí cable lento. Baltin ki jan ka? Tuto. Jar to. Ele Sabir bí jisuluk dan nama do. Gurit pudamílo. Ongom sémpé tol dupo para. Dukdan mílo ardan dakbo. Lugade mugliye. Boraliye. Ade, ardu. Sa. Sosang kunam dém kapolai, édí ongo duji. Sosa dungku, asa sob sosa para ma ongo dupan dakku. Jabor sin dura jese. Ebar ongo kamane. Kamai. Ele teko lom kato. Teko yesaro ko. Ele bolo. Jabor da dura jen. Sémpén para bone ongodém, odokké, sogolok video dada iyebo, ako lekon video ríksulangkupé. Bye bye.